הייבן אן בסייעתא דשמיא די דרייצענטע פרק, די לעצטע פרק פון די מסכתא. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן דחודש'ליכע sponsor רבי שלום צבי האלצמאן, כבוד התורה ולומדיה. so די פרק גייט רעדן איינער וואס האט געמאכט נדרים פון הקדש, ער האט געזאגט סתם, ער האט געלערנט אין א general term, ער האט נישט ארויסגעזאגט די exact details פון וועלכע סארט קרבן ער גייט געבן, אדער האט פארגעסן וואס ער האט געזאגט וואס גייט זיין די דין. זאגט די הייליגע משנה, אז איינער זאגט הרי עלי עשרון, כ'גיי ברענגען א עשרון סולת פאר קרבן מנחה, ער זאגט עשרון, א לשון יחיד, יביא אחד ברענגט ער איין מנחה א עשרון. טאמער האט ער געזאגט עשרונות, א לשון רבים, יביא שניים, ווייל מיעוט רבים איז צוויי, די minimal of plural איז צוויי. טאמער האט ער געזאגט פירשתי, בשעת די נדר האב איך געזאגט א certain amount, כ'האב געזאגט וויפיל איך גיי ברענגען, אבער ואיני יודע כמה מה פירשתי, איך ווייס נישט וויפיל איך האב געזאגט איך גיי ברענגען, איז הלכה יביא שישים עשרון, דארף ער ברענגען 60, פארוואס? דאס איז די גרעסטע שיעור וואס מען קען possibly ברענגען, די maximum, דאס איז די גרעסטע שיעור וואס מען קען זיין אפשר האט ער געברענגט, מען קען נישט ברענגען מער ווי 60, און ממילא האב איך נישט מורא קען זיין ער האט געזאגט ווייניגער און די rest וועט זיין חולין, ווייל ער גייט מאכן א תנאי, וויפיל איך עשרונים איך האב געזאגט זאל זיין פאר די נדר, איך זאל מקיים זיין די נדר, און די rest גייט זיין פאר נדבה, א separate קרבן. טאמער האט ער געזאגט הרי עלי מנחה, ער האט געזאגט סתם, ער האט נישט געזאגט וועלכע מנחה, יביא איזה שירצה קען ער ברענגען וועלכע ער וויל פון די פינף וואס שטייט אין די תורה, either one איז fine. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט ניין, די default איז יביא מנחת הסולת, שהיא המיוחדת שבמנחות, דאס איז די chosen one, די most common one פון די מנחות. זאגט די משנה ווייטער, אז איינער זאגט מנחה הרי עלי מנחה או מין מנחה, הרי עלי מין מנחה, יביא אחת ברענגט ער נאר איינס. טאמער זאגט הרי עלי מנחות או מין מנחות א לשון רבים, יביא שתיים וועט ער ברענגען צוויי. טאמער זאגט ער פירשתי, איך האב געזאגט וועלכע איינע פון די מיני מנחות וואס מ'האט וואס שטייט אין די תורה, ואיני יודע איזה מהן פירשתי, איך ווייס נישט וועלכע ס'איז, יוצא צו זיין די ספק, די maximum, יביא חמשתן דארף מען ברענגען אלע פינף וואס שטייט אין די תורה, צו שלאפן רואיג אז ער האט מקיים געווען זיין נדר. פינף אנדערע מינים וואס די תורה רעכנט אויס. מרבכת, מחבת, יא. פירשתי טאמער זאגט ער איך האב געזאגט בשעת די נדר מנחה של עשרונים א certain amount פון עשרונים פון מעהל, ער זאגט, אונז ווייסט מען אז אויב ער זאגט ס'זאל זיין אין איין כלי מוז עס אלעס זיין אין איין כלי, so ער זאגט איך האב עס געזאגט אין איין כלי, א certain amount פון עשרונים אין א כלי, היות ער האט געזאגט די ווארט מנחה איז משמע איין מנחה, so ער זאגט ער גייט עס ברענגען אין איין כלי, ביי די פאל האבן מיר געהאט אויבן אז ער איז מחיוב צו ברענגען אלע עשרונים וויפיל ס'גייט אריין אין איין כלי, און אויב ער ברענגט עס אין צוויי כלים האט ער נישט מקיים געווען זיין נדר. נאר ואינו יודע ער ווייסט נישט כמה פירשתי וויפיל עשרונים ער האט געזאגט, יביא שישים עשרון, דארף ער ברענגען א total פון 60 עשרון, ווייל איך האב נישט מורא מער פון 60, און ווייל ס'קען נישט זיין ווייל די ציבור איז 60 so די יחיד קען נאר זיין up to 60, די ציבור איז up to 61, ממילא איז די maximum וואס ס'קען זיין איז 60, און טאמער האט ער געזאגט ווייניגער ווי 60 איז אויך נישט קיין פראבלעם ווייל ער גייט מאכן א תנאי, whatever איך האב נישט געזאגט זאל זיין א נדבה. רבי אומר, רבי זאגט יביא מנחות של עשרונות, מאחד ועד שישים, ער גייט דארפן ברענגען from every number from one to 60 וועט ער דארפן ברענגען אין 60 up to 60 כלים, און יעדע כלי גייט זיין א different number פון עשרונים from one to 60, ס'זאל זיין איין כלי פון איין עשרון, איין כלי פון צוויי עשרונות, איין כלי פון דריי און אזוי ווייטער ביז ס'וועט אנקומען צו 60. okay, קען זיין איינס דארף ער נישט ברענגען, אבער עס שטייט אחד ועד שישים, קען זיין די. ווייל למעשה האט ער געזאגט מנחה. ווייל למעשה האט ער געזאגט מנחה וואס איז א לשון יחיד, so ס'קען זיין ס'מיינט נאך אלץ איינס. ס'איז א ספק. now שיטה מקובצת מאכט א חשבון, לאמיר דא אנהייבן מיט די ערשטע חשבון, די ערשטע חשבון אויף די night. וויפיל מנחות גייט ער דארפן ברענגען? זאגט די מנחת, די שיטה מקובצת, 1830. פארוואס? לאמיר מאכן א שנעלע חשבון. from one to ten מ'גייט גיין מיט די numbers 55 א גאנצע צייט. from one to ten איז 55. פארוואס? from one to, one and nine איז ten. two and eight איז ווייטער ten, three and seven איז ווייטער ten, four and six איז אויך 10, האלט מען שוין 40, נאכדעם איז דא די פינף אינדערמיט איז 45, די 10 צום סוף איז 55, האלט מען ביי 55. יעצט לאמיר גיין צו די נעקסטע, from 11 to 19, 11 and 9, from 11 to 20, so 11 and 19 איז 30, 12 and 18 איז 30, 17 and 13 איז 30, 14 and 16 איז 30, האלט מען שוין 4 times 30 איז 120, plus 15 די ט"ו פון די מיט איז 135, נאך 20 צום סוף איז 155, האלט מען 155. next, 21 to 29, 21 and 29 איז 50, געוואלדיג, 22 and 28 איז ווייטער 50, 23 and 27 איז ווייטער 50, 24 and 26 איז ווייטער 50, האלט מען א total of 200, 4 times 50 איז 200, נאך 25 אינדערמיט איז 225, נאך 30 צום סוף איז 255, געוואלדיג, גיימיר ווייטער, 31 און 39 איז 70, 32 און 38 איז 70, 33 און 37 איז 70, 34 און 36 איז 70, 4 times 70. וויפיל? 280, זייער גוט, נאך 35 פון די מיט איז 315, און נאך 40 צום סוף, 40 איז 355. גייט מיר גיין ווייטער נאך איין 355. 41 און 49 איז 90, 42 און 48 איז 90, 43 און 47 איז 90, 44 און 46 איז 90, א total of 4 times 90, 360. נאך 45 פון די מיט האלט מען שוין 405, 50 צום סוף, 455. יעצט לאמיר גיין ווייטער נאך איינמאל, 51 און 59 איז 110, 52 און 58 110, 53 און 57 איז 110, 54 און 56 איז 110, א total of 440. שכוח חמיואי, חמיואי got it right away, די computer guy, יא, ער האט מסתמא א calculator דארטן אויפן מזרח. נאך נאך 55, 440 און 55 איז 495, נאך 60 צום סוף איז 555. so אז מ'מאכט א חשבון, 55, 155, 255, 355, 455, 555 איז א total of 1830. so, געהערט אויס, מ'קומט שפעט, ווייסט, א כוונה, איז ער זעהן די גמרא, דאס איז דווקא ווען ער געדענקט נישט, ווען ער געדענקט וועלכע מנחה ער האט געמאכט, ווייל טאמער ווייסט ער נישט וועלכע מנחה, five times that number, five times 1830, five times 18, 1830 איז 9150, 9150 עשרונות. יא יא, insurance, insurance people know everything. על כל פנים, מ'זאגט אז ס'איז געווען, עס קומט נישט מענין לענין, מענין לענין, מ'זאגט אז ס'איז געווען א חבר פון א קעניג האט אמאל געטון עפעס א גרויסע טובה פארן קעניג, ער האט געטון א גרויסע שווערע ארבעט, האט ער געזאגט פארן קעניג, איך געב דיך א choice, אדער צאלסטו מיך א ביליאן דאלער פאר מיין ארבעט, אדער לאמיר נעמען א שאך game, אויף יעדע box וועט מען אראפלייגן א kernel of wheat, and we'll square it. So the first box will be 1, the second box will be 2, the second box will be 4, 8, 16, 16 times, ניין, נישט 32, 16 times 16 איז 1, איך ווייס נישט וויפיל, איז סאך סאך מער. so איך האב נאכגעקוקט ווי S&P 500 אדער whole life, יא, either one is fine. על כל פנים, איז, ס'גייט אזוי ווייטער, אבער די סך הכל גייט אויסקומען, וויפיל איז עס? 18.4 quintillion. So just to put it in perspective, there's hundreds, thousands, hundred thousands, million, billion, trillion, quadrillion, and then quintillion. So it's 18.4 times, איך האב נישט אלע פרטים. וויפיל, וויפיל, וויפיל ווייץ איז דאס? אבער איך נאך, קומט אויס אזוי, 1600 times, 1600 times the amount of the total world wheat production per year. אז מען מאכט א בארג דערפון, וועט עס זיין equal to the size of Mount Everest. Just to say, so gotta choose your selections אזוי ווי ס'דארף צו זיין, and for all financial advice, you know who to reach out to. You said before 61, because 61 is because יחיד ורבים, but we changed it, we said the reason 6 is mechanics mission maybe that's it. The Nile is bigger, the Nile is bigger than Everest, okay? Yeah. You said that the reason of 60 and 61 is because יחיד ורבים, but yesterday we changed it, we said the reason is more than 60 you can't mix. ס'געווען צוויי וועגן, צוויי מהלכים אין די גמרא. I thought there was a- ס'געווען צוויי, צוויי אנדערע מהלכים, ניין, דאס איז די final. Okay, so מ'האט געלערנט די ערשטע פסק פון די משנה, אז איינער זאגט הרי עלי עשרון, זאל ער ברענגען א מנחה פון איין עשרון. פרעגט די גמרא פשיטא, אוודאי, ער האט געזאגט עשרון, מיינט עס איינס. זאגט די גמרא עשרונות יביא שתיים איצטריכא ליה, געדארפט האבן די צווייטע חלק, that was the main focus, אז ווען ער זאגט א לשון רבים דארף ער ברענגען צוויי. דאס איז שוין א חידוש. פרעגט די גמרא הא נמי פשיטא, געזאגט א לשון רבים, אוודאי מיינט עס צוויי. זאגט די גמרא מיעוט עשרונות שתיים איצטריכא ליה, איך דארף זאגן אז די מינימום פון א רבים איז צוויי און נישט מער. so ממילא דאס איז די main דגוש, די ערשטע חלק אז נאר איינס איז נישט אזוי וויכטיג ווען it wasn't so mandatory. אבער די חלק אז דא די ווען מ'זאגט א לשון רבים איז מען יוצא מיט צוויי, איך דארף נישט גיין לחומרא אפשר צען, ניין צוויי איז גענוג די מיעוט רבים איז צוויי, דאס איז געווען די חידוש פון די משנה. און שיין ווייטער די משנה, פירשתי ואיני יודע מה פירשתי, איך האב אפגעזאגט א certain amount איך ווייס אבער נישט וויפיל זאל ער ברענגען, יביא שישים עשרון זעכציג עשרון, פרעגט די גמרא מאן תנא, ווי וועם גייט די משנה, אמר חזקיה דלא כרבי, ס'קען נישט שטימען אזוי ווי רבי, פארוואס דאי רבי, אויב ס'גייט יא אזוי ווי רבי האמר, ער זאגט אין די סוף פון די משנה ביי similar פאל, יביא מנחות של עשרונות מאחד ועד שישים, from one to 60. געשטאנען אין די משנה רבי זאגט אז מ'דארף ברענגען פון איינס ביז 60, דא שטייט אז ברענגט 60 עשרונים only, נישט from one to 60, so לכאורה גייט עס אזוי ווי די תנא קמא און רבי דינגט זיך אויף דעם. רבי יוחנן אמר אפילו תימא רבי, עס קען שטימען אפילו אזוי ווי רבי, און איך האב זאגן אז דא רעדט זיך באומר ווען ער זאגט פירשתי עשרונות, האט געזאגט א certain amount פון עשרונות וואס איך גיי מיטברענגען מיט די קרבן, אבל לא קבעתם בכלי, איך האב נישט געזאגט ס'דארף זיין דווקא אין איין כלי. וואס דאמאלס איז די הלכה דמייתי שיתין עשרונות בשיתין מני, דארף מען ברענגען 60 עשרונים און 60 כלים יעדע עשרון אין א separate כלי אז אלעס צוזאמען עט זיכער זיין אזוי ווי די ריכטיגע שיעור פון זיין נדר, די most וואס קען זיין עט זיין 60. So ווען רבי האט געזאגט מ'זאל ברענגען 60 מנחות from 1 to 60, דאס איז ביי א פאל ווי ער האט געמאכט א נדר צו ברענגען אלע עשרונים אין איין כלי. ביי די פאל דארף מען ברענגען די exact שיעור אין איין כלי, לא פחות ולא יותר, דארף מען ברענגען 60 מנחות from 1 to 60, כדי צו זיכער יוצא זיין וואס ער האט צוגעזאגט. געשטאנען ווייטער אין די משנה, אז איינער זאגט הרי עלי מנחה, יביא איזה שירצה, וועלכע מין ער וויל וכו'. רבי יהודה זאגט ניין, די default איז סולת, דאס איז די most chosen one, די most common one פון אלע מנחות. תנא האבן געלערנט אין א ברייתא. וואס עפעס סולת? וואס איז סולת די chosen one? וואס איז אזוי special וועגן דעם? זאגט די גמרא, הואיל ופתח בה הכתוב תחילה, די ערשטע וועג איז, היות די פסוק כאפט דאס אן די ערשטע, דאס איז די default choice, when not chosen איז סולת. זאגט די גמרא, אלא מעתה, דו זאגסט אזוי, אז whatever is first, that's the chosen one. האומר אז איינער זאגט הרי עלי עולה, א קרבן עולה, א בהמה סתם, און ער האט נישט געזאגט, טאמער ס'איז א בהמה, טאמער ס'איז א עוף, יביא בן בקר זאל ער ברענגען פון א בן בקר, א שעפעלע, הואיל ופתח בו הכתוב, תחילה קוף ה' עמוד א', היות די פסוק האט דאס אנגעכאפט די ערשטע. טאמער ער זאגט הרי עלי מן הצאן, יביא כבש זאל ער ברענגען א כבש, נישט קיין ציגעלע, הואיל ופתח בו הכתוב תחילה, היות ס'איז געשטאנען די ערשטע, אין די פסוק איז דאס די default. טאמער ער זאגט מן העוף, פון א פייגל, יביא תורים זאל ער ברענגען פון תורים, הואיל ופתח בו הכתוב תחילה אין ביי די פרשה פון עוף. Now, אויב דאס איז אמת, אלמה תנן, פארוואס האבן אונז געלערנט אין א ברייתא, און און פארוואס האבן אונז געלערנט ווייטער דף ק"ז עמוד א', אז איינער זאגט הרי עלי עולה יביא כבש, רבי אלעזר בן עזריה אומר תור או בן יונה, ולא פליג רבי יהודה, דארט זעט מען נישט רבי יהודה זאל זיך דינגען אויף דעם אז ער דארף ברענגען דווקא א פר בן בקר. זעהן מיר אז וואס רבי יהודה זאגט אז דער וואס מאכט א נדר אז א מנחה סתם ברענגט סולת, איז נישט ווייל די פסוק האט אנגעהויבן מיט דעם ערשט, there's a other reason, so what is the reason פארוואס מען זאגט אז by default מיינט עס סולת? זאגט מען איך האב מוזן זאגן א צווייטע מהלך, אלא מאי וואס מיינט רבי יהודה אז מנחת סולת איז מיוחדת שבמנחות די chosen one פון אלע מנחות, דלית ליה שם לווי, ער האט נישט קיין צונאמען, ער איז א plain ע מנחה, דער סולת האט נישט קיין אנדערע עקסטרע נאמען, אנדערע זענען מנחת מחבת, מנחת מרבכת, דער סולת איז די plain one, ממילא דאס גייט דאס איז די chosen one, so די מנחת מחבת, מנחת מרחשת, מנחת מפתנה, האבן אלע א צונאמען, מה שאין כן דער סולת איז א מנחה סתם, ממילא ווען ער זאגט גארנישט גיי איך זאגן אז ס'מיינט סולת. פרעגט די גמרא והא תנא הואיל ופתח בו הכתוב תחילה קאמר, מען קוקט אריין די לשון פון די ברייתא, שטייט אז די reason פון רבי יהודה איז פארוואס דארף מען ברענגען א מנחת סולת, ווייל די פסוק האט עס אנגעכאפט צום ערשט, און דו זאגסט יעצט אן אינגאנצן א אנדערע טעם. זאגט די גמרא הכי קאמר, איזו מנחה וואס רבי יהודה זאגט מיוחדת שבמנחות דלית ליה שם לווי, וועלכע איז די chosen one, וועלכע איז דער וואס האט נישט קיין צונאמען, והוא שפתח בו הכתוב תחילה, דער וואס די פסוק האט אנגעכאפט צום ערשט, which is א מנחת סולת. So לויט די פשט אין די ברייתא קומט ער דא מפרש זיין וואס איז די מנחה וואס רבי יהודה האט געזאגט אז דאס איז די chosen one. פרעגט די גמרא פשיטא אוודאי, רבי יהודה זאגט מנחת הסולת קאמר, שטייט מפרש אין די משנה, פארוואס דארף מען מפרש זיין? זאגט די גמרא סימנא בעלמא, די ברייתא וויל אונז דא געבן א סימן מען זאל געדענקען אז אויב דו גייסט ברענגען א מנחה, גייסט פארגעסן וועלכע מנחה האסטו געזאגט, וועלכע מנחה לויט רבי יהודה דארף מען ברענגען, איז דא א סימן אז די וואס די פסוק האט אנגעהויבן ערשט, דאס דארף מען ברענגען. So, מען וויל sound ען ווי א למדן, מען וויל מסביר זיין די הוה אמינא די מסקנא אין א לשון פון לומדות, ווען מען זאגט די הוה אמינא האט מען געמיינט הואיל ופתח בו הכתוב תחילה איז די סיבה פארוואס דאס איז די סומ, פארוואס דאס איז די chosen one, what's the reason ווייל די פסוק האט עס אנגעכאפט צום ערשט. אבער אין די מסקנא איז עס נאר א סימן, די סיבה, די real reason איז ווייל ער איז די איינציגסטע וואס האט נישט קיין צונאמען, און היות דער פסוק האט דאס אנגעכאפט ערשט איז עס נאר א סימן וועלכע ס'איז. אינטערעסאנטע ווארט די בעל הטורים אין פרשת תזריע ברענגט, אונז זאגן מיר דא אין די גמרא אז תורים זענען געשריבן געווארן ביי די זענען געשריבן געווארן אלעמאל אין פסוק צום ערשט, אין other words ווען ס'שטייט צוויי מיני פייגלעך איז תורים אבן היונה אלעמאל תור די ערשט. ביי די קרבן פון היולדת שטייט תביא כבש בן שנתו לעולה ובן יונה או תור לחטאת, דארט שטייט יא די בן יונה פאר די תור, דאס איז די איינציגסטע פלאץ ווי די תורה שרייבט בן יונה פאר תור. פרעגט ער וואס איז פשט, זאגט דער בעל הטורים, די reason איז ווייל די תורה האט אונז געוואלט לערנען אז אויב דו האסט א צווייטע מהלך, אויב דו האסט א וועג צו ברענגען א בן יונה, דאס איז חשוב'ער ווי די תור, פארוואס? ווייל דא ברענגסטו נאר איינס, אנדערש ווי אלע אנדערע פלעצער ווי מען ברענגט א פאר פון פייגלעך. ס'איז ידוע די תור, אויב נעמט מען אוועק זיין בן זוג, איז ער מתאבל עליו און ער נעמט נישט קיין צווייטע בן זוג. קומט אויס אויב מען גייט נעמען די תור איינס אליינס, גייט זיין בן זוג בלייבן באבילות, ער וועט בלייבן צובראכן אלעמאל. די תורה האט זיך געזארגט ס'זאל נישט זיין קיין שום בריאה וואס זאל זיין צובראכן. האסט נישט קיין ברירה, נעם א בן יונה ווייל ער האט נישט די מידה. You don't have this problem. ס'איז מיט די צייט אז ר' מאיר שפירא איז אמאל אנגעקומען צו א גרויסע גביר, ער האט מען געלאזט דארטן ווארטן די waiting room פאר א לאנגע צייט, און נאך אביסל, נאכן נאך ווארטן א לאנגע צייט האט מען געגעבן דארטן א קליינטשיגע נתינה. פרעגט אים רבי מאיר, איך בין עפעס א יולדת? און ער געבט אים אזא פאר אויגן, יולדת? What are you talking about? זאגט ער, זאגט ער אזוי, זאגט ער, זאגט רבי מאיר, אמאל איז דא א גביר, מען קומט אן, עס קומט אן א חשוב'ער רב, ער נעמט אים אויף זייער שיין, און ער געבט א קליינע נתינה, זאגט ער, listen, א כפרה אויפן נתינה, כאטשיג האט ער מיר געגעבן כבוד, האב איך כאטש באקומען כבוד. אמאל איז דא ער געבט א גרויסע נתינה, ער געבט נישט, ער געבט אים, נעמט נישט אויף אזוי ווי ס'דארף צו זיין. זאגט ער, א כפרה אויף די כבוד, כאטשיג האב איך באקומען א גרויסע נתינה. דא געבט ער גארנישט, ער האט נישט געגעבן קיין כבוד, ער האט געלאזט ווארטן, ער האט געגעבן א קליינע נתינה, אויב אזוי, צוויי כפרות באקומט נאר א יולדת, אחד לחטאת ואחד לעולה. וואס בין איך זוכה צו זיין א יולדת? Obviously פון דארטן ווייטער האט דער גביר שוין געגעבן, אבער ס'דא וואס זענען מסביר אין דעם די חילוק צווישן פארשידענע בתי מדרשים. ס'דא בתי מדרשים וואו מ'וועט נישט אריינגיין אין קיין נעמען, מען נעמט אויף זייער שיין פון וואנעט קומסטו, וואס ביסטו דא, און מען געבט א גרויסע קוואדער. און נאך דא אנדערע פלעצער מען געבט נישט קיין קוק און מען געבט א דאלער, פרעג די משלחים זאלן אלע קענען דערציילן, יעדער זאל וויסן, די וואס גייען נאך געלט פאר די בר מצוה זאלן וויסן וועגן וואס מען רעדט וועגן. על כל פנים, שטייט ווייטער אין די משנה, מנחה אדער מין מנחה וכו' זאל ער ברענגען איינס, מנחות אדער מין מנחות זאל ער ברענגען צוויי. בעי רב פפא, אז איינער זאגט מיני מנחה, מיני בלשון רבים plus מנחה בלשון יחיד. מאי, וועלכע גייסטו גיין? גייסטו גיין מיט די לשון רבים אדער מיט לשון יחיד? כיוון דאמר מיני בלשון רבים, תרתי קאמר מיינט ער צו ברענגען at least צוויי, ומאי מנחה פארוואס האט ער אנגעכאפט א לשון יחיד, דכולהו מנחות נמי מנחה מיקרי מען טרעפט אין די תורה אז מען רעדט וועגן די פרשה פון מנחות אסאך רופט מען עס אן א לשון יחיד אזוי מען זעט ביי חיות אויך יא די תרנגול האט געקרייט אינדערפרי רשי על התורה ברענגט צו ער כאפט אן אסאך די גאנצע מין די גאנצע בריה אלס א לשון יחיד דכתיב שטייט אין פסוק ביי די מנחות וויאזוי איז תורת המנחה די תורה רופט אן בלשון יחיד די קרבן מנחה. אוי דלמא די קען זיין כיוון דאמר מנחה בלשון יחיד, חדא מנחה קאמר מיינט עס דווקא איינס, די פשוט פשט פון די ווארט איי מאי מיני מנחה א לשון רבים, הכא קאמר מי מיני מנחה חדא מנחה עלי, from די five flavors וואס איז דא available גיי איך ברענגען איינע פון זיי פאר מיר. תא שמע כ'וועל ברענגען א ראיה פון אונזער משנה, אונז האבן געלערנט אז דער נודר זאגט מנחה אדער מין מנחה, יביא אחת זאל ער ברענגען איינס, ווייל לכאורה קען מען מדייק זיין פון די משנה אז ער ברענגט איינס איז פארוואס ווייל מין איז אויך משמע איינס און מנחה איז אויך משמע איינס, האסטו צוויי לשונות פון איינס, הא מיני מנחה ווען ס'איז א blend א לשון יחיד מיט א לשון רבים, שתיים וועט מען דארפן ברענגען צוויי, okay אזוי sound ט עס פון די רישא, אבער אימא סיפא לאמיר קוקן וואס שטייט ווייטער אין די משנה, טאמער האט ער געזאגט הרי עלי להביא מנחות אדער מין מנחות, יביא שתיים. זאל ברענגען צוויי, איז משמע דווקא אויב ער געזאגט מנחות בלשון רבים, דעמאלס ברענגט ער צוויי, אבער טאמער איז א split לשון, הא מיני מנחה, מנחה בלשון יחיד, חדא וועט ער נאר ברענגען איינס. So וועלכע, ווי גייסטו נעמען דיין information פון? פון די רישא אדער פון די סיפא? אלא זאגט די גמרא היות פון די רישא איז משמע צוויי מנחות, פון די סיפא איז משמע מ'ברענגט נאר איינס, מהאי ליכא למשמע מינה, פון די משנה האסטו נישט קיין ראיה נישט אהין נישט אהער, נישט אויף איינס נישט אויף צוויי. תא שמע כ'וועל ברענגען א ראיה פון די following ברייתא. שטייט אז איינער זאגט מין מנחות עלי, איך גיי ברענגען אויף מיר מין מנחות, יביא שתי מנחות ממין אחד, זאל ער ברענגען צוויי מנחות פון די זעלבע flavor, מין איז א לשון יחיד, so ער ברענגט פון איין flavor, לאמיר זאגן די מרבכת, און די מנחות איז א לשון רבים מיינט צוויי פון די flavor, so ברענגט ער צוויי פון די זעלבע סארט, צוויי sesame, צוויי, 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 צוויי פון די barbecue, צוויי פון די זעלבע סארט. יא, נאר קען מען מדייק זיין דווקא ביי די פאל ווייל ער זאגט מנחות בלשון רבים דעמאלס ברענגט ער צוויי, הא ממיני מנחה וואס ער זאגט מנחה בלשון יחיד חדא העט ער נאר ברענגען איינס, ווייל אויב וואלט דא געווען אויכעט אז מיני מנחה עלי ברענגט ער צוויי וואלט די ברייתא געדארפט זאגן די פאל. זאגט גמרא ניין דילמא קען זיין אז מ'קען מדייק זיין פון די ברייתא, קען טאקע אזוי מדייק זיין פון די ברייתא אז דווקא ווען ער זאגט מין מנחות, מין איז א לשון יחיד, דעמאלס ברענגט ער צוויי פון איין מין. הא מיני מנחה, טאמער וועט ער זאגן צוויי לשון רבים'ס, צוויי מינים פון א מנחה, מביא שתי מנחות וועט ער דארפן ברענגען צוויי משני מינים פון צוויי אנדערע מינים, עס מיינט צו זאגן איינס פון each וועט ער דארפן ברענגען. פרעגט די גמרא ולא תנא הכי, למעשה האט מען נישט אזוי געלערנט אין א אנדערע ברייתא, אונז האבן געלערנט, איינער זאגט מין מין מנחות עלי, מביא שתי מנחות ממין אחד ברענגט ער צוויי פון איין מין. מיני מנחות עלי, מביא שתי מנחות משני מינין, קען מען מדייק זיין פון די סוף פון די ברייתא, דווקא ווייל ער האט געזאגט מיני מנחות צוויי לשונות רבים, דעמאלס דארף ער ברענגען צוויי מנחות פון צוויי אנדערע flavors, הא מיני מנחה חדא דארף ער נאר ברענגען איינס. דילמא הא מני, ווייסטו ווי וועם די ברייתא האט קיין וואס שטייט אז מיני מנחה מיינט איינס ווי וועם גייט עס? ר' שמעון היא ס'גייט אזוי ווי ר' שמעון, דאמר וואס ר' שמעון זאגט ווען איינער זאגט הרי עלי מנחת מאפה תנור, מחצה חלות און מחצה רקיקין, יביא, ס'איז נישט קיין פראבלעם, מ'קען מאכן א connection, א concoction, צוויי סארטן, איינס פון דעם, פינף פון דעם און פינף פון דעם, ברענג א total פון 10, ברענג פינף פון דעם און פינף פון דעם, it's not a problem. So די צוויי לשונות מיני בלשון רבים און מנחה בלשון יחיד גייט מיינען איך ברענג פון איין קרבן מנחה, איין קרבן, five sesame און five plain. און מאי מיני מנחה? מנחה דאית בה תרי מיני, פון די מנחה וואס איז דא צוויי, דאס איז די קרבן מנחה פון די. פון די מחצה חלות און מחצה רקיקין וואס איז איין סארט קרבן. אבל רבנן דאמרי אבער די חכמים וואס דינגען זיך מיט די שיטה פון ר' שמעון, זיי האלטן מחצה חלות און מחצה רקיקין לא יביא, ס'איז נישטא קיין שום מנחה פון צוויי מינים, קענסט נישט צוזאמלייגן האלב אזוי און האלב אזוי, מביא שתי מנחות משני מינים, מען דארף ברענגען צוויי מנחות פון צוויי מינים. so דער תירוץ פון די גמרא אז די ברייתא גייט אזוי ווי ר' שמעון איז נאר א דחי, ס'איז א אוועקגעשטופטע קשיא, so איך האב נישט קיין ראיה פון די ברייתא אז דער וואס זאגט מיני מנחה ברענגט נאר איינס, נאר ס'איז מעגליך די ברייתא גייט אזוי ווי ר' שמעון, ווייל לויט די חכמים וואס מען פסק'נט אזוי, דארף ער ברענגען צוויי מנחות. נאר מצד שני איז מעגליך די ברייתא גייט אפילו כשיטת חכמים. אויב אזוי איז טאקע משמע פון די ברייתא אז איינער זאגט מיני מנחה ברענגט נאר איין מנחה אליינס ווייל מען קען זאגן אזוי מען קען זאגן אזוי, so האט מען נישט פושט געווען די שאלה. so קען גיין אדער לויט די חכמים אדער לויט רבי שמעון, מ'ווייסט נישט ווי אזוי צו פסק'נען. so לויט די רמב ם פסק'נט די רמב ם אז מען זאל מחמיר זיין און ברענגען צוויי מנחות פון צוויי מינים, כדי ס'זאל נישט זיין קיין חולין בעזרה, גייט ער מאכן א תנאי אויב איז ער חייב צוויי איז די צוויי איז די ברענגט ער דאך צוויי, טאמער נישט איז איינס א נדבה און מיט דעם האט ער יוצא געווען. שטאנען ווייטער די משנה אין די משנה, טאמער האט ער געזאגט פרשתי, איך האב געזאגט וועלכע פון די מיני מנחות גיי איך ברענגען ואיני יודע מה פרשתי, איך געדענק נישט וועלכע, יביא חמשתן דארף ער ברענגען אלע פינף. פרעגט די גמרא מאן תנא, ווער דער תנא וואס האלט אז ער דארף ער קען יוצא זיין מיט פינף choices, מיט די פינף ברירות מיט דעם האט ער יוצא געווען, אמר רבי ירמי' דלא כרבי שמעון, ס'קען נישט זיין אזוי ווי רבי שמעון, דרבי שמעון, כיוון דאמר, היות רבי שמעון האלט אז אויב א מענטש מאכט א נדר פאר א מאפה תנור, טאמער וויל ברענגען מחצה חלות און מחצה רקיקין יביא קען ער ברענגען האלב און האלב, אי נמי סבר לה, אדער קען זיין ער האלט אזוי ווי רבי יהודה, דאמר וואס רבי יהודה האלט, כל המנחות באות עשר אלע קומען דווקא 10 פון יעדע סארט און מ'קען נישט מאכן קיין blends, איכא לספוקי קען מען האבן א שאלה בארבע עשרה מנחות 14 אנדערע סארט מנחות נישט פינף, די number פינף קען נישט שטימען ווי זיי, ווייל חוץ פון די פינף מנחות, סולת, מחבת, מרחשת, מאפה תנור, חלות רקיקים, איז דא נאך א ספק, קען זיין ס'איז א blend לויט ר' שמעון פון צוזאמלייגן צוויי מינים, now די blend קען זיין different combinations, ס'קען זיין ניין different settings, ס'קען זיין ניין חלות און איין רקיק, און איין רקיקים, right? ס'קען זיין צוויי צוויי רקיקים און אכט חלות, so דאס גייט זיין פיר און פיר blends וואס איז שייך, plus איינס אינגאנצן, so צווישן די פינף מינים, plus איז א total פון פון 14. ס'הייסט די תערובות פון די מאפה תנור, א חלק חלות, א חלק רקיקין, איז דא ניין אופנים וויאזוי ס'קען זיין. די ערשטע איז, ניין רקיקין און איין חלה, אכט רקיקין, צוויי חלות, זיבן רקיקין, דריי חלות, זעקס רקיקין און פיר חלות, און נאך פיר די opposites. ס'הייסט מער חלות ווייניגער רקיקין, so that's eight. נאכדעם האסטו פינף רקיקין און פינף חלות, איז ניין, און די אנדערע פינף, א total of 14. אביי אמר אביי זאגט אפילו תימא ר' שמעון, ס'קען אפילו שטימען לויט ר' שמעון, אבער שמעינן ליה לר' שמעון דאמר מייתי ומתני, ער קען ברענגען א קרבן און מאכן א תנאי אז אויב איז נישט מחייב די number זאל עס זיין פאר א נדבה, אויב אזוי די זעלבע זאך דא קען איך כדי צו פטר'ן אלע ספיקות פון די מנחה מאפה תנור, איז גענוג ער זאל ברענגען צוויי מנחות, איינס פון 11 חלות און איינס פון 10 רקיקין, ער זאל מאכן א תנאי, אויב איז אלעס חלות אדער הכל רקיקין, איז דער וואס האט געמאכט די נדר זאל זיין פאר די חוב און די אנדערע זאל זיין פאר א נדבה. טאמער ס'איז דא א blend, זאלן זיך די blend זיין אזוי ווי ס'דארף צו זיין און די rest זאל זיין א נדבה. ווי זעסטו מ'קען מאכן די תנאים? דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא. מ'רעדט דארטן וועגן א ספק מצורע וואס איז אויך א ספק נזיר. מסתמא איז ער געווען אין א מצב פון סכנה, ער האט זיך געשנאדערט און געמאכט נדרים, שווערע שווערע זאכן. so ס'איז א ספק נזיר וואס איז אויך א ספק מצורע. ער איז אין א שטיקל שאכמאט. פארוואס? מצד נזירות טאר ער זיך נישט שערן, א נזיר טאר זיך נישט שערן. מאידך גיסא אויב ער איז א וודאי מצורע איז דא א מצוות עשה אז ער מוז זיך שערן. די מצוות עשה פון די מצורע זאל זיך שערן איז דוחה די לאו פון זיך נישט שערן פון א נזיר. מען לערנט ארויס פון די פסוקים אז דאס איז דוחה דאס. אבער יעצט וואס איז נאר א ספק מצורע איז נישט פשוט אזוי קלאר אז מען קען זיך שערן. אויב אזוי קען ער זיך שערן נאר נאך 30 טעג, ווייל סתם נזירות איז 30 טעג. זאגט מן הסתם האט ער שוין געענדיגט זיין נזירות. אבער ס'איז שייך אז ער איז א מצורע באמת. אויב אזוי whatever האט געציילט פאר האט זיך מטהר געווען פון מצורע doesn't count at all, ווייל א טמא'נער מענטש קען זיך נישט מטהר זיין. נאך די ערשטע 30 טעג וועט ער דעמאלסט אנהייבן ציילן נזירות, קען ער זיך נישט שערן די צווייטע מאל ביז א total פון נאך 30 טעג, סך הכל א total of 60 days. דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, א ספק מצורע ספק נזיר, ר' שמעון אומר למחרת, די טאג נאך די צווייטע haircut, נאך 60 טעג, מביא אשמו גייט ער ברענגען זיין אשם מצורע ולוגו, און זיין לוג עמו צוזאמען מיט אים פון די אויל פון די אשם ק"ה עמוד בית. ואומר, און ער גייט אויסשמועסן, ער וועט מאכן א תנאי, אם מצורע, אויב איך בין א וודאי מצורע, וואס איז שוין געווארן אויסגעהיילט, ער דארף יעצט ברענגען זיין קרבנות, זה. אשמו וזהו לוגו. דאס איז די בהמה לשם אשם און די oil גייט זיין מוקדש פאר די לוג שמן וואס קומט צוזאמען מיט אשם מצורע וואס מ'לייגט אויף די פינגערס, אויף די קאפ, אויף די פיס, ווי מ'דארף עס לייגן. After day 60, the day after 60, correct. ואם לאו, און אויב איך בין נישט קיין מצורע, איז אשם זה יהא שלמי נדבה, וועט זיין א נדבה א שלמים, נישט אלס א קרבן אשם. אבער, since ס'איז א ספק, ואותו אשם, גייט גיין, גייט גיין אלע חומרות וואס קענען זיין, די חומרות פון א אשם און די חומרות פון א שלמים. ואותו אשם טעון שחיטה בצפון, אזוי ווי א regular אשם, ומטין בהונות, מען גייט לייגן די בלוט אויף די רעכטע אויער, אויף די פיס, אויף די הענט, און אויף די קאפ, אזוי ווי די חומר פון אשם מצורע וואס ביי א שלמים איז דאס נישטא. Right, ביי א שלמים קענסטו שעכטן any פלאץ אין די עזרה, די אשם מצורע דארף זיין דווקא אין צפון זייט, אשם מצורע לייגט מען אויף די אויערן, די שלמים נישט. און היות א ספק קרבן גייט מען געבן אלע חומרות פון וואס קען עס זיין, וסמיכה און נסכים ושניפת חזה ושוק וואס דאס איז די חומר פון שלמים וואס איז נישט דא ביי אשם, די אויפהייבן די סמיכה און אויפהייבן די חזה ושוק, ונאכל לזכרי כהונה ליום ולילה נאר פאר איין טאג און איין נאכט, אזוי ווי א אשם, און מען קען עס נאר עסן אין די עזרה, מה שאין כן א שלמים וואלט מען געקענט עסן אין גאנץ ירושלים פאר די ווייב און די קינדער פאר 2 טעג און איין נאכט. So זעהן מיר רבי שמעון האלט מען קען מאכן תנאים אויף קרבנות, as long ווי גייסט לחומרא, you're okay. So גיי איך זאגן, אונזער משנה קען ער אויך מאכן די תנאי אויף די חלות און רקיקים, זיי זאלן זיך צוזאמען נעמען פאר די ריכטיגע amount פון איין מנחה, אזוי ווי ער האט זיך אויסגערעדט אין זיין נדר און האט יוצא זיין לכל הדעות. די משנה קען יעצט גיין מיט רבי שמעון, די משנה זאגט דאך אפילו. מיט א תנאי קען ער זיך עצה געבן. As long ווי ער מאכט א תנאי, he should be fine. ער דארף ברענגען מער עשרונות ווי געווענליך. יא. So די גמרא ואף על גב דקא מפרק, even though some די גמרא פרעגט א קשיא, ואף על גב דקא מפרק, even though די גמרא האט פארענטפערט דקא מפרק מר בשחיטת קדשים במסכת זבחים, מ'רעדט דארט מיט אן אנדערע ענין, אז רבי שמעון דין אז מ'קען מאכן די תנאים is not across the board, it's not a green light, out of jail card, whenever you're in a jam, just נעם ארויס די card, זאג okay איך גיי גיין א PBA card, לאז מיך ארויס פון jail, ניין ס'ארבעט נישט אזוי, ווייל אימר דאמר רבי שמעון, מעשה ומתנה לכתחילה, ווען זאגט רבי שמעון, קענסט מאכן א תנאי און עס יוצא זיין לכתחילה, דאס איז נאר לתקוני גברא, ווען די מענטש איז אין א jam, די human איז אין א jam, א ספק מצורע, טאמער גייסטו אים נישט לאזן, טאר ער נישט עסן קיין קדשים, די מענטש דארף זיין ריין, דארף האבן די ability פון קענען ווערן ריין, so איז אין א jam קען ער מאכן א תנאי, אבל בעלמא, סתם אזוי, האלט רבי שמעון דיעבד, אויב נאכדעם וואס האסט שוין מקדיש געווען די קרבן איז געשען די פראבלעם, למשל ס'איז אריין א ספק אויף א בהמה, טאמער ס'איז א אשם אדער א שלמים, און דעמאלטס קענסטו מאכן די תנאי, אבער לכתחילה לא, סתם אזוי זיך אויסנעמען פארדעם, אן קיין שום אישוס קען מען דאס נישט טון. היות ביי אונזער פאל האט רבי שמעון גע'אסר'ט צו ברענגען חלות און רקיקין צו מאכן די תנאי, זיי זאלן זיך מצרף זיין אזוי ווי ער האט געזאגט אין זיין נדר, וואלט לכאורה וואלט עס נישט געדארפט ארבעטן דא, ווייל דא טוט ער עס לכתחילה. אבער זאגט די גמרא דאס איז נישט קיין קשיא, ווען הני מילי, דאס איז ווען איז געזאגט געווארן די ווערט אז לכתחילה קען מען נישט מאכן קיין תנאי אויף א קרבן, דאס איז נאר לגבי שלמים, וואס די תנאי איז אים מחייב צו עסן אזוי ווי די הארבקייט פון די אשם. In other words, we're taking the שלמים, we're elevating it צו די הארבקייט פון א אשם. דקא ממעט באכילתן, ווייל אונז ווייסן די אשם קען מען נאר עסן ליום ולילה אחד, די שלמים קען מען עסן פאר 2 טעג און איין נאכט. דהוו להו קדשים לבית, excuse me, קדשים לבית הפסול. טאמער ס'האט אדורך אין איין טאג און איין נאכט, גייט מען שוין מער נישט עסן, מען גייט עס treat ן אזוי ווי נותר, מען גייט פארברענען קדשים, and that's a problem. So מילא, דארט האב איך נישט געוואלט. טאמער ס'איז א שלמים, קומט אויס, מ'האט עס גע'פסל'ט בחינם, און מ'טאר עס נישט מקריב זיין קיין קדשים אויף א אופן, טארסט נישט גיין שעכטן די קדשים מיט א אופן וואס דו גייסט צוברענגען לפסול נותר. אבל מנחות, וואס אלע מנחות האבן די זעלבע expiration date, די תנאי איז נישט ממעט די זמן אכילה, אויב אזוי גייט רבי שמעון מודה זיין אפילו לכתחילה קען ער ברענגען חלות און רקיקים און מאכן די תנאי זיי זאלן זיך מצרף זיין לויט וויאזוי זיין נדר געווען. Okay, so די גמרא האט דא געברענגט א ראיה, עס איז נישטא קיין מניעה לויט רבי שמעון צו מאכן א תנאי אויף די מנחות, זאגט די גמרא לאמיר זען די תנאי מצד הלכות פון קרבנות, פון ברענגען די קרבנות אין די מנחות. אמר ליה רב פפא לאביי, רבי שמעון דאמר, רבי שמעון וואס האלט אז דער וואס וויל ברענגען א מאפי, מנחת מאפה טענה, מחצה חלות און מחצה רקיקין יביא, ער קען מאכן א blend, האלב חלות און האלב רקיקין, לאמיר זאגן ער ברענגען א עשרון פון חלות און א עשרון פון רקיקין, ער גייט מאכן א תנאי, זיי זאלן זיך צוזאמען מאכן די ריכטיגע חשבון, they should figure it out together. אויב אזוי לכאורה איז שווער, הא קא מייתי עשרון אחד משני עשרון, למעשה ביי די פאל, ער דארף ברענגען איין עשרון פון סולת און איין לוג פון oil, און צעטיילן צווישן די חלות און די רקיקין אזוי ווי ער געמאכט א נדר. גייט אויסקומען קא מייתי עשרון אחד משני עשרון, פון צוויי עשרונים פון צוויי מנחות, ווייל ער נעמט אביסל פון די עשרון חלות, אביסל פון די עשרון פון רקיקים, און ער מישט אויס די צוויי מנחות צוזאמען, ולוג אחד משני לוגין, ער גייט נעמען איין לוג פון צוויי לוגין פון די צוויי מנחות, אביסל פון די מנחה און אביסל פון די מנחה וואס ער האט גענומען צוזאמען, און that's לכאורה א פראבלעם, וויאזוי קען מען מאכן די blends פון די צוויי זאכן צוזאמען? זאגט מיר ס'איז נישט קיין פראבלעם ווייל שמעון ליידער רבי שמעון דאמר, אונז ווייסן אז רבי שמעון האלט אם הביא עשרון אחד משני עשרונות ולוג אחד משני לוגין, יצא, it's not a problem, מען קען נעמען פון צוויי אנדערע קרבנות און עס צוזאמען לייגן אלס סעט, קענסט נעמען 50% פון די מילכיגע זייט, 50% פון די פליישיגע זייט, obviously נאר א משל, און צוזאמען לייגן און it's fine. זאגט די גמרא, און אבער נאכאלץ, ומקמץ היכי קמיץ, אונז האבן א technical issue, מען קען נישט צוזאמענלייגן, מען מאכט זיך דא א תנאי, קען זיין דאס איז א חובה און דאס איז די נדבה, גייט אויסקומען דו נעמסט א קמיצה פון ביידע צוזאמען, א קמיצה פון די חובה און די נדבה, לכאורה דארף מען separate ן די קמיצה פון די חובה און די קמיצה פון די נדבה, זאגט די גמרא דמתני ואמר, ער גייט מאכן א תנאי, ער גייט זאגן אי חלות לחודייהו, ורקיקין לחודייהו, אויב די קמיצה וואס איך גיי נעמען, די דאס איז כולו חלות און דאס איז כולו רקיקין אמרי האב איך געזאגט ביי מיין נדר קומט אויס די חלות און רקיקין זענען צוויי מנחות איינס א חובה און איינס פון א נדבה דקא קמיצנא מאחלות ליהוי אחלות whatever איך האב גענומען אויף די חלות זאל זיין פאר מיר פאר די חלות whatever איך האב געזאגט פאר דקא מיצנא מרקיקין ליהוי ארקיקין whatever ס'איז פון די רקיקין זאל זיין נאר פאר די רקיקין. יעצט אי מחצה רקיקין אי מחצה חלות אמרי אויב איך האב געזאגט fifty fifty, דקא קמיצנא מחלות ליהוי אמחצה חלות, whatever איך נעם פון די חלות should only do the job פאר האלב פון די חלות, אי מחצה רקיקין whatever איך נעם פון די רקיקין זאל זיין פאר האלב פון די רקיקין אזוי האסטו יוצא געווען די שיעור. און דקא קמיצנא מרקיקין ליהוי אמחצה רקיקין אי מחצה חלות, די קומץ וואס איך נעם פון די רקיקין זאל זיין פאר האלב פאר די צווייטע מנחה פון האלב רקיקין און האלב פון חלות. זאגט די גמרא והא בעי מקמץ חד קומץ, למעשה אויב איין מנחה איז פון חלות און רקיקים האט ער געזאגט צוזאמען, בעי מקמץ חד קומץ, דארף ער צוברענגען די חלות און רקיקים און צוברעקלען צוזאמען אין איין כלי, און נאכדעם וואס מען מישט זיי אויס צוזאמען נעמט מען איין איין קומץ מחלות און מרקיקין ביידע צוזאמען, והא קמץ קוף ו' עמוד א', מחלות ארקיקין און מרקיקין אחלות, און דא ביי די פאל ווי each פון די צוויי מנחות איז פון א separate מין, איז פון די מנחה, פון איין מנחה נעמט ער א קומץ אינגאנצן פון די חלות זאל חל זיין אפילו אויף די רקיקין, און פון די אנדערע נעמט ער א חלק פון די רקיקין זאל חל זיין אויף די חלות אויכעט. וויאזוי קען דאס ארבעטן? זאגט די גמרא שמעינן ליה לר' שמעון דאמר אם קמץ ועלה בידו מאחד על שניהם, אויב by mistake פון די מנחה וואס איז האלב חלות און האלב פון די רקיקין האט ער געמאכט די קמיצה איז ארויפגעקומען פון די מינים על שניהם, למשל ס'איז ארויפגעקומען די קומץ נאר פתיתי חלות, נאר די ברעקלעך פון חלות אדער נאר די ברעקלעך פון רקיקים, יצא האט מען בדיעבד יוצא געווען. פרעגט גמרא, okay האסט מסדר געווען די מעהל, אבער והאיכא מותר דשמן, די איבריגע oil וואס בלייבט איבער פון די רקיקים וואס מ'האט געזאלבט דארטן, וואס זיי האבן אנדערע processes וויאזוי מ'טוט עס, דאי מחצה חלות און מחצה רקיקין אמר, טאמער האט ער געזאגט האלב חלות און האלב רקיקין, איז מותר השמן די extra oil וואס בלייבט איבער נאך לייגן אויף די רקיקין, מחזירו לחלות גיסט מען צוריק אריין אין די שיסל און מען מישט אויס די מעהל דארטן צו מאכן די חלות, ס'איז דאך אסאך מער א juicy קרבן. אי כולהו רקיקין אמר אויב ס'איז אלץ אזוי ווי די מצה style, מותר השמן גיסט מען נישט צוריק אריין אין די טאפ, נאר נאכל לכהנים, מען געבט עס פאר די כהנים אהיימצונעמען. קומט אויס וויאזוי קען מען מאכן א תנאי אויף די חלות און רקיקין אויף צוויי אופנים פון different מנחות, אויב ס'זאל זיין ס'זאל זיין אנדערע סארט מנחות אדער each one separately אדער ביידע צוזאמגעמישט, די דין פון די oil איז אנדערש ביי each other one. זאגט די גמרא כרבי שמעון בן יהודה, ס'גייט אזוי ווי רבי שמעון בן יהודה אין די שיטה פון רבי שמעון, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי שמעון בן יהודה אומר משום רבי שמעון, די מנחה וואס קומט מיט די האלב חלות און האלב רקיקין, מושחן כמין חי, גייט מען מאכן די שמירן די oil אזוי ווי א כף יוונית אזא C, letter C, און מותר השמן גייט גיין נאכל לכהנים, גייסטו געבן פאר די כהנים, so אזוי ווי ביי יעדע מנחה פון רקיקין וואס קומט separately, מאכט מען אויך די כף יוונית. האלט רבי שמעון בן יהודה, היות נישטא קיין אנדערע דין מיט די extra oil טאמער ס'איז אלץ רקיקין אדער אלץ אדער נאר א חלק איז רקיקין, אויב אזוי קען איך זאגן די משנה גייט ווייטער אזוי ווי רבי שמעון, דער וואס פארגעסט די פרטי דינים פון זיין די פרטים פון זיין נדר ווי אזוי האט ער ארויסגעזאגט, קען ער עס טון אויף די אופן אזוי האט ער יוצא געווען קומט אויס אלע האבן די זעלבע זאך, מאך א קליינע כף א קליינע C און די rest געב צוריק פאר די כהנים, בדיעבד האסטו יוצא געווען רבי שמעון האלט it's not a problem, on that note לאמיר זאגן א קורצע ווארט אויף די פרשה. די פרשה די וואך אין פרשת אמור שטייט לא תחללו את שם קדשי, זאל נישט מאכן קיין חילול השם, ונקדשתי בתוך בני ישראל, איך גיי הייליג ווערן מיט מאכן א קידוש השם. so די extremes דא אין די זעלבע פסוק איז זייער זייער שטארק, מען גייט פון מן הקצה אל הקצה, פון חילול השם און בנשימה אחת jump ט מען אריבער און מען גייט אריבער צו קידוש השם, לכאורה איז עס א פלא. so רבי עקיבא קארניצער דער קראקעווער רב, געברענגט אין ספר ליקוטי בתר ליקוטי פון רבי שמואל אלתר, זאגט על דרך המוסר, דאמאלס איז געווען די גרויסע יצר הרע, די AI פון דעמאלס איז געווען די universities, די גיין אין קאלעדזש, איז דא מענטשן וואס האבן געשיקט די קינדער אין colleges און זיי האבן justified זייער שיקן אז ברבות הימים גייען זייערע קינדער זיין די ראש המדברים פאר כלל ישראל, זיי גייען represent ן כלל ישראל ביי any public event, אויב אזוי וועט ארויסקומען א גרויסע קידוש השם. מען דארף אבער געדענקען. אז אנצוקומען צו דער goal פון ווערן די ראש המדברים, דארף מען עובר זיין אויף אלע איסורים פון די תורה. אויב אזוי איז נישט מעגליך ס'זאל ארויסקומען א קידוש השם פון א חילול השם, ס'קען נישט זיין. דאס זאגט דער פסוק ולא תחללו שם קדשי, זאלסט נישט מאכן קיין חילול השם no matter וויאזוי ס'איז, א חילול השם איז נישט אסור אפילו אויב דיין חשבון איז אז בסופו של דבר זאל ארויסקומען א קידוש השם, on that note, have a wonderful evening, thank you for listening.